Hey guys, this is behind the scene. Aba ni abantu dukinana, abandi barimo barakina filme. Hariya batubujije ngo kugaragara muri kamera, mubarebe ntabwo bari gukamera. Bariya ni kameramani behind the scene. Iyi ni behind the scene. Iyi ni behind the scene. Yo show. Kameramani. Neka. None sister uri nyuma ho yakora iki? Uriya nta kibazo nawe urimo. Uriya ari umurenganyi wawe. Uriya nawe urimo nta kibazo. Behind the scene. Behind the scene. Kiba kamera banze kwiba. Gacho uvuga ati woragera utumubwira ati Ntabwo ari ifoto. ariko mwakumvise ko muri kubwirwa muri abantu bakuru ni amagambo make. Okay, dukomeze. Twagiye kujya muri kamera. Umwereza nta kibazo. Inamara kukibaza ararambura namara kurambura asa n'umuganisha mashini bakoresha imashini atanga ati bakagifata none agiyereza uvuga ati igisire ushinzwe iperereza. Uvuge cyane. Tuhamba wamagana. Umvikanye. Ibyo nakubwiye uracyabyibuka? Bravo. Uracyabyibuka? Okay. Akwa sasa. Bravo. Ngira ngo none tugiye gukora. Silence. Uceceke. Ceceka nawe. Action. Easy cut. Ara na kai buku. Oh, ara na Uyu haruko kamera imugarukaho. ya, Yandi kubafatira behind the scene. Ibinyobwa utwaye ngo gukurikirana ikirego gikurikirana. Wowe noneho video gufasha igarukiye mu muhanda.
ukuntu there we go. Something is cooking in the kitchen. Ndi kuyumva. Ntuvuge ko harimo abantu bazambara n'ikininja n'ibikote birebire. Ni so wallahi. None se imbunda baguze ziri imbunda n'iri nsiga ziri Nta n'imbunda twakoresheje. zagiye hehe imbunda wasize zirahari imikara Ino couple ra turayita guki. Ni mwebwe ababaga yose. Kumafujo. Ari ushaka ifoto ari kibazo ni nyuma y'igipangu rero. Muri kayibeje. Ena nakukura na clip ahubwo ikurikirana. Uko mfite clip ariko abantu bazabaza kimwe mu video. Ndi mfite clip ndi mu cyashya. Busy. Cyayi gukoramo amakuru wa mukobwa wanjye. Sibyo? Gukoramo amakuru kweri ntabwo mwavuganye ibintu ufashe isaha yose ni gukora isaha yose. Minota itandatu. gusa saa gute ku buryo bamwishyura Sawa murakoze nanze kugira uwo mbaza ikibazo. Ikibazo kimwe. Indimba yitwa ngo iki? Bandikemo paka. Paka. Iratwika. Ni yenjyana. Afrobeat. Afrobeat. Hawa ni sawa. Zikariza. Ese ndakubeshye cyaho none aho ituyireba. Ninde suri kubivuga? Uri ufite megabyte. Ne barasha babigukorera. afrobeat muyinjyana afrobeat Paka kandi. Nyine ni Afrobeat yitwa na paka. Oya niyo nshaka kureba. Araza kunyereka. Ari kuvuga kuri telefone. Sawa ikiganiro kirangire hano murakoze. Bye bye.